Olu lusasazo ngqo lweendaba zesiXhosa eAuckland Park. Ukuhlungu mzala kuba nina abantu abavule apha naningekho ixesha elinye nonke akumandanga phakuthi kuhlungu. Angcwatyiwe amalungu amahlanu osapho olunyadutyulwe encejane ngaseBhityi kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. What we saw, it was so scary. I mean, these people, they lost everything, and most of the families are disadvantaged families, so they don't have nothing. Iintsapho ezichatshazelwe zimvula ezikhatshwa imimo yeBushbuck Ridge eMpumalanga zifumene inkxaso kumbutho wesisa iGift of the Givers nomasipala wengingqi. Molweni emakhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Amalungu amahlanu osapho lakwaSeti aquka isibini sesikhulile intombi yaso nabazukulwana ababini abekwe kwikhaya lokugqibela kwilali yasencejane ngaseBhityi Cebukuhle eMthatha eMpuma Koloni. Badutyulwa lahlanziselwa kwisithuba seveki ezimbini ngamadoda exhobe afohlela ngokwengxelo. Sele kubanjwe abantu ababini ngokwayamene nale nyikitya. Izithethi zilugxeke kabukhali oluhlaselo. Intlungu yokulahlekelwa ngamalungu amahlanu osapho lunye. Isehlo sakuhlala sihleli ezingqondweni zabantu bolusapho. Mahlanu amabhokisi kulomzi nabonakala elayishe imizimba eyawubekwa emangcwabeni. Ulwaphulomthetho oluthe gqolo ukuhlasela abantu balommandla. Ukuhlungu mzala kuba nina abantu abavule apha naningekho ixesha elinye nonke akumandanga phakuthi kuhlungu. Ukudala kuthiwa kucelwa amajoni. Into efike ingxakeke kule nto kuthiwa kucelwa amajoni leyo ba kuthiwa amajoni atrainelwe ubulala. Ukungxaka kakhulu into ba aba bantu babulalayo bona banemvume yobabona they must kill people. Nangona bengcwatyiwe aba kodwa umngeni ngoku kukuba olusapho luzalusana njani na nalentlungu. Siziva silusapho noko umthwalo uthe xibilili nangona usekho kuba ukuswelekelwa kona kuzawuhlala kuhleli. Umthwalo uthe xibilili ngoba siyaziqonda ngokubana sibabekile kule ndawo yabo. Sawubona ke ngokubomi babuqhuba njani. Umphathiswa ojonga nokhuseleko eMpuma Koloni uxolile nqatha uthi zininzi izinto ezenziwayo uqinisekisa ukuba kulwisana nolwaphulomthetho kummandla waseBhityi neziphaluka. Ukengeze ngelithi zininzi neendlela zokulwisana nolwaphulomthetho. Siyafuna ke abantu bakwazi uza ngaphambili siyazi basawukhusela nobomi babo bungabikho sesichengeni. Yiyo lento ke ndimemelela abantu bezingaphambili ngoba kaloku abaphula imithetho bahlala emakhayeni bahlala apha phakathi kwethu ekuhlaleni siyabaza singabahlali. Isithethi emva kwesithethi sicele urhulumente ukuba aphinde aqwalasele isicelo sokuba kwaziswe isigwebo sentambo ukulwisana nolwaphulomthetho. Abantu bakwacela urhulumente ukuba kujongwe imeko yenqawuli yamabanjwa nanjengoko kusoloko kuthe gqolo ebandakanyeka kwizenzo zolwaphulomthetho. Ndinkululeko Nyembezi weendaba zeSABC eBhityi. Abahlali kwilali yaseRasemone eRustenburg eMntla-Ntshona bavakalise inkxalabo malunga nokonakaliswa kwezindlu zabo nokudalwe ngumgodi weplatinum okufuphi nezindlu zabo. Batyhola ngelithi ukushukushukuma komhlaba okwenzeke kwiminyaka egqithileyo kugungqise kwabhidlisa izindlu zabo. Kungoku nje abahlali bathi izikhalazo zabo ziwe phantsi kwaye baphelelwa ngumonde. uThomas Masilo neminyaka engama-60 ubuke indlu yosapho lwakhe ibhidlika kule minyaka igqithileyo. Uthi udandathekile yile meko nanjengoko esithi le ndlu yayimi kakuhle phambi kokuba kuvulwe umgodi kule ngingqi, kodwa ngoku qho kuqhushumba umgodi indonga zezindlu zabo ziyashukuma zibe neentanda maxa wambi ziyawa. Uthi le meko iya ngokuba maxongo kwaye inkampani yomgodi ayizimiselanga ukuthatha xanduva ngalo monakalo. Indlu enele 6 room. Le ndlu yayinamagumbi amathandathu kodwa ngoku kushiyeke nje amabini. Kuyingozi ngoku kuhlala apha. Ndicela uncedo sifumane indlu entsha. Ndilahlekelwe lithemba andisenamandla. Omnye umhlali ubalisa ngesiganeko esoyikisayo nalapho kwawa udonga lonzakalisa umntwana wakhe ze waphulukana nomnwe wakhe.
Uthi sezama amatyela liqela ukufumana uncedo kwinkampani yomgodi kodwa akanikwa ngqalelo. Uthi qho kusetyenzwa kulo mgodi iifestile neendonga zale ndlu ziyashukuma xa kubhidlike indlu lenkampani yomgodi ayifuni kuthatha xanduva. Inkokheli yabahlali ekudala izama ukunceda abahlali kule ngingqi bafake izikhalazo zabo kule nkampani yomgodi ithi zonke iinzame zokufumana uncedo kule nkampani khange zibe naziqhamo. I'm appealing again. Uthi ndibongoza isebe lezimbiwa kwakhona ukuba lizokujonga umonakalo wezindlu zaseRasimoni. Ndicela isebe lizise ingxelo yophando yafakwa inkampani yomgodi lijonge ukuba akukho nyawo lwemfene kusini na. Our homes in Rasimoni. Kusenjalo inkampani yomgodi Impala Platinum ingqinile ukuba ngokwenene izifumene izikhalazo eziphuma kubahlali kwaye ithi ezi zikhalazo zidluliselwe kumabhungo lawo afanelekileyo. Le nkampani ithi kwaqhutywa uphando luzimeleyo ngalomba nolwafumanisa ukuba lo monakalo wenzeke kwezi zindlu awunxulumenanga nokushukushukuma kwalo mgodi. Umbutho ongekho phantsi korhulumente iGift of the Givers nomasipala wasekuhlaleni waseBushbuckridge banikele ukutya nokunye okubalulekileyo kwiintsapho ezichaphazeleke sisichotho esithwaxele ngingqi kwiveki ephelileyo. Abantu kumakhaya ngaphaya kwama2,000 baphulukene noko bebenako ukanti abantu baphulukene nobomi babo. Isichotho esashiya umbhodamo omandla abanye abahlali bashiyeke bengenamakhaya kwaphela. Uluntu olunyanzeleke lusiwe kwezinye indawo luzama ukuqhelana nale mo yentlalo engaginyisi mathe. iGift of the Givers nomasipala waseBushbuckridge belule isandla ngezinto ezingundoqo. Amakhaya athe afumana inkxaso abambe ngazo zozibini. Siyabonga ukuthi nasilekelela nakhona kusinakekela. iGift of the Givers oko ibe phansi phezulu kule veki sele yelulele isandla kumakhaya ngaphaya kwama2,000. So far, the 3 trucks had about 2,041 hampers and then 1,000 hampers, 1,000 detergent, and we're going to donate 300 sanitary pads for the one school here, Madala High School. Kambe ke lo mbutho wesisa uthi ngokohlolo lomonakalo le meko imaxongo. We did assessment, I think, on Tuesday. What we saw, it was so scary. I mean, these people, they lost everything, and most of the families are disadvantaged families, so they don't have nothing. So luckily, with the municipality, they gave them some cover sheets, and then we came with the hampers. So I think it is going to play a big role. Ukanti ke iGift of the Givers iza kunikeza inkxaso nakubahlali abachatshazelwe sisichotho enkomazi kwintsuku ezimbalwa ezizayo. Amatshantliziyo kwimiba edibene nokusetyenziswa kwamanzi athi imingeni ekhoyo ayenziwa kukuguquguquka kwemo yezulu koko ziziseko zophuhliso ezingekho semgangathweni. Oku kusemva kokuba inkulu baphathiswa kwiphondo leGauteng uPhanyaza Lesufi elumkise ngokunqongophala kwamanzi kweli phondo ingakumbi ngexesha leziyunguma zeKrismesi. Ukunqongophala kwamanzi sele iyinto yomhla nezolo kubemibili kuquka abahlali baseGauteng. Impompo ezivuzayo kuquka ukufakelwa kwemibhobho yamanzi engekho semthethweni kubonwa njengesona sizathu soku. And in terms of in Gauteng specifically, our water woes, while yes, there is a climate aspect to it, there is the fact that we're having a very hot summer. I do not agree with the Premier saying we have a drought. We are not in a drought just yet. But I think that our water woes is based on infrastructure. It's on the infrastructure. It's leaking pipes, leaking reservoirs, burst pump stations, all of that, overflowing manholes. That's our water woes. Ukusukela kumazantsi eGauteng ukuya ePitoli uyoqhina kummandla waseValley impompo kweli phondo ziye zome nko. An important reminder to all of us as residents of Johannesburg is that level 1 water restrictions are currently in place. These are implemented annually from 1st of September to 31st March of the following year. This is tried to manage demand. Sele kusekwe igqiza lokuchophela imiba idibene nokunqongophala kwamanzi kweli phondo.
Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo xa sihlabela mgama. Amagosa esebe lezemisebenzi kuquka umbutho wezolonke kwimiba yabasebenzi bebedibene eGeorge kwiphondo iNtshona Koloni ngenjongo yokutyikitya isithembiso ngemiba yabasebenzi kwicandelo lokwakha okukuzana njengoko elicandelo ilelinye lamakhulu nelithi longeze kumandla eli ngokwezimali. Ngamawaka ngama-65 abasebenzi abasoleka minyaka le kwicandelo lolwakhiwo kwihlabathi. Oku kungenxa yokusilela kweenkqubo zokhuseleko, ungafumani uqeqesho lwaneleyo, ukuleqa umsebenzi nokungafuni ukuthwala uxanduva kwabaqeshi. Investing in occupational health and safety, it's a business, it's an investment. We do not want people to lose lives just because they've gone to work. Isithwakumbe sokudilika kwesakhiwo eGeorge nalapho kwasweleka abantu abangama-34 sibeke elicandelo kwisithatha. Ngoba umthetho ukhona obekayo ukuthi umuntu xa esebenza kufanele afumane malini nokuthi abantu abasebenzayo bafanele ukuthi babe registered kulento esibiza ukuthi Unemployment Insurance Act. Uphando lwentlekele yaseGeorge lusaqhuba kodwa zikhona iintsapho esele zixhamle kwimali yenkampani yeinsurance kweli candelo. Ingxaki umlungu womnyenam kwiphepha efuneka lisayinile uyabaleka akafumaneki for usayina elapha ebenekazibambe ii-calls zam. Nanso ingxaki and then yonke into enye nenye ufima no-labor bayaphusha ukusinceda. Kwinyanga yomnga okanye kweyomqungu kulo uzayo, isebe liza kwenza ingxelo malunga nokuba kukhona ekufuneke bephendule ngaphambi komantyi ngale ntlekele kusini na. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wabasi eGeorge. Umphathiswa wesebe lezoluleko uGqirha Pieter Groenewald uthi ululeko lwamabanjwa kungundoqo kuye okukusemva kokuba kuvakala isankxwe ngokukhululwa kwamabanjwa ngenqawule kudizwe epalamente ukuba ngamabanjwa adlule kumawaka ali-17 aphume entolongweni amanye ngenqawule kodwa aphinda abuyela eluvalelweni. Isebe leenkonzo zoluleko lithi kule minyaka mithandathu idlulileyo ngamawaka-waka abantu abakhululwe ezintolongweni baphinda bophula umthetho abanye bekhululwe ngenqawule. The figure of 17,035 re-offendings of people that left our facilities and correctional services and also parolees is quite disturbing, and that's why I said that rehabilitation is one of my priorities in my term. uGroenewald uthi abanye babo benze izenzo ezimasikizi ezibandakanya ukubulala, ukudlwengula kunye nokuba nemipu, iimbumbulu kwakunye neziqhushumbisi. Iqonga lamatshantliziyo kunye nabahlali ligxeka ikomiti eyongamele ingqawule lisithi ayiwenzi ngokufanelekileyo umsebenzi wayo. If anyone re-offend from the parole, then serious consequences must happen to the parole official. uGroenewald uthi uza kwenza iindibano zocweyo kunye nemisebenzi yezolimo ejolise ukweluleka amabanjwa ukuze angahlali eziseleni imini yonke. Dingilulama Amatya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Abahlali baseMgungundlovu KwaZulu-Natal bamemelela umasipala ukuba asombulule ingxaki ekhoyo kwindawo ekutshiswa kuyo imizimba iMountain Rise Crematorium. Batyhola ngelithi sekudlula iminyaka engaphaya kwama-20 le ndawo ilawulwa ngumasipala ingasebenzi kakuhle. Ikhe yonakale ngethuba iintsapho zifuna ukutshisa imizimba yezizalwane kwaye kudlula inyanga ingalungiswa. Oku kuye kunyanzelisa iintsapho ukuba zitshise imizimba kwiindawo ezikude. uRavina Terry waseNodale eMgungundlovu usakhumbula namanje isehlo esabehlela ngenkathi kulothiswa uyise owashona ngo-2006. Kuthiwa kwafa imshini endaweni yokulothisa ngaphambi kokuthi kuqedwe. And then it was a real trauma for us because we had to get the undertakers to come back. And there was a young guy that was an undertaker at that time. And we had to get another coffin. That was another expense for us.
Izinhlangano okukhona kuzo iHindu Dharma Trust zincenga umasipala ukuthi ulungise le ndawo uma uhluleka uvumele izinhlangano ezizimele ziwuthathele kuzo lo msebenzi. In 2013, the municipality took a decision to renew the crematoriums. They installed 2 new, supposed to be cremators, but what was installed was incinerators. Yize owafaka imishini ekungeyona athathelwa izinyathelo. Umasipala umsunduzi uthi sekuyaphela ukulungiswa kwale mishini yokulothisa. Esizokwenza kuphela ngoLwesibili ukurana ama-test kufanele ngabe siwarana ngoLwesihlanu. Kodwa ngenxa ke yokuthi kunezinto ezithile imbandela efuna sidlule kuyona ngaphambi kokuthi sirun i-test sizowenza ngoLwesibili. Immediately emva kwalokho ngoba ngokwethu isilungile i-crematorium. Londe Khatebe, SABC News, eMgungundlovu. Uphando lwakutshanje lubonisa ukuba abaqeshi babeka phambili amava nezakhono ngaphezu kwezidanga zemfundo. Apha estudio sinayo Sandile Hlangana ukushukuxa lo mba. Sandile, siyakwamkela. Ingaba oku kuzibeka phi izidanga kunye nediploma? Kancinci ii-universities kwakunye nee-companies ziyayirealize into yokokubana ngoku ayisadingeki le nto kuthiwa yi-degree okanye i-diploma, but into efunekayo nedingekayo le nto kuthiwa si-skill. Besine-interview namhlanje ku-week in review apho besithetha khona nabantu abenze le research besithi bathethe directly nabasebenzi. Enye into abayibeka phambili abasebenzi ukuba abanayo imali yokutrain okanye ukuqeqesha xa usuka e-university. Sawukhumbula ukuthi manenze umzekelo ngam ndifunde elokishini. Elokishini awufundiswa ngesilungu sisanda, awufundiswa ngesilungu, ufundiswa ngesiXhosa. Ndenze i-journalism. I-journalism funeka ube ngumuntu okwaziyo ukubhala, not ngesiXhosa kodwa funeka ukwazi ubhala nge-English. Ukungena kwami efieldini kwanyanzeleka okokubana ndifundiswe okokuba ndibhala njani nge-English, nto leyo ndingazange ndiyifundiswe e-university ngoba e-university sifundiswa lento kuthiwa yi-theory kodwa not isakhono. So zeziphi ke ngoku izakhono ezibekwa phambili ngabaqeshi kunemfundo nomsini? Izakhono ezibekwe phambili izinto ezifana ne-data sciences, i-cyber security, i-AI. So zezi zinto abantwana funeka sibakhuthaze, besike sathetha ngazo kuveke ephelileyo. Zezi zinto funeka sibakhuthaze uba mabahambe bayozenza e-university. Ubukhulu becala ke ii-universities okwangoku ezininzi azikazi-ofarishi ezi zakhono, zifumaneka online and abasebenzi bathanda kanye abantu abazifunde online. Kodwa ii-universities ezifana ne-UJ noma UCT ziyakwazi uzi-ofarisha ezi zinto. Amaziko emfundo angenza ntoni ukuqinisekisa ubanyusa umgangatho? Sihlala sithetha ngale nto ekuthiwa yi-curriculum ngoba kulapho no-government atshoyo athi kulapho izinto zimoshakala khona. Amaziko ezemfundo ke asebenzisana norhulumente baqinisekisa okokuba le curriculum bayayitshintsha ukwenzela okokubana ibalungiselela abantwana ukuthi bangayofuna imisebenzi koko baziqalele imisebenzi yabo. So kuyanyanzeleka abantwana ukuthi umzekelo itshintshile indlela yofuna umsebenzi ngoku akusathunyelwa ii-CVs. Funeka ube le nto kuthiwa yi-profile ku-LinkedIn. Funeka ube ne-website, i-website echaza ngawe uba wenza ntoni. Bazawuyazi abantwana banamhlanje okokuba kukho into kuthiwa yi-blog, ziqalela i-blog yakho so that udrive le nto kuthiwa yi-traffic. Abantu bahambe baye ku-blog yakho, bahambe baye ku-LinkedIn yakho, bahambe baye ku-website yakho. Kulapho abasebenzi odibana nabo khona. Ngenxa yexesha njengesiqhelo sisanda, mabaye ku-social media pages zikaSandile, Twitter, Facebook, Instagram. Sibamba ngazibini. Kamnandi mawethu.